Cai a chuirde is Seinnliostaí agus is íbhalm ábhar nua a chruthú a sean rudaí atá am sa Mála. In neamh, be me tuspon tríomh céchuile T-Léine a ús chóirsáil chun mála nua mar seo a chruthú. Gon tunscanibh seo níl de dhíartach, T-Léine agus sisúr. Dús, rana an T-Léine ar bhaile de úsad chun do bhála nua a chruthú. Is fear sean T-Léine úsáid mar go méid tú á dheara, siad a amsa. Leag an T-Léine amach ar an mabhart agus fá de hisúr. Úsáid iad chun na muinchilí agus an muinéil a bhaint de. Cur ceistir gan na fás de cabhar a thuirtchud leis a géim seo. Inis, ag bun na T-Léine, déine a dheara in ní gach le urlach. Bí cínta go nearan tú siad dhá híomh gan T-Léine. Chomá lei sin bí cínta goil gach geara ar choád, thart ar dhá urlach. Nuair tá gachrat geartha chur an T-Léine tíomhaiste i mó. An sin, ceann gan na stílacha ar chúil leis na stílacha chun tosa. Chur sníam chúbalta an ionas na scuil friad. Inis, chur de T-Léine tíomh mó iste, agus díreach mar sin, tá do bhála nua cruachnaí. Tá mála nua am agus is féidir na mé a líana le rud ar bith. Sin na bhaim sin neamh chuirde go dtí chéad eile slán go fóil.